Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Beli gagarasan apa kayaknya? Beli nih duitnya nih. Mana sini? Oke, berangkat. Lewat mana lu? Lewat sono. Aspal. Dari sono. Gua kira lewat sono, tanah merah. Emang apa di tanah merah? Ada penjahat. Di sono. Buruan berangkat. Iya. Ilok ah, lo sono ada penjahat. Coba gue tes, lagi takut pisan gue, orang gue punya silat. Wah, ada yang jalan kemari. Diam, jangan tak apa selamat. Ikut udah, ikut ayo. Bawa HP lo. Bawa. Sekarang lo telepon temen lo. Gue minta duit tebusan 100.000. Biar lo bebas. Lah dikit men 100.000. Udah, ikutin aja apa kata gua. Sekarang lo bikin video aja. Ntar lo kirim ke temen lo. Lah gimana mau ngambil HP? Tangan gua aja diikat nih. Ah, lama udah gua sini yang ngambil. Woi, tolongin gua disekap ini. Dia minta tebusan 100.000. Sekarang lo bilang, datang ke tanah merah sendiri. Bawa duitnya, ntar gue bebasin. Datang ke sini woi sendirian. Bawa duitnya. Oke, gua kirim ke temen lo. Siapa nama temen lo? Hidut. Wah, apaan ini? Woi, tolongin gua disekap ini. Dia minta tebusan 100.000. Ya, si Onyon. Orang kata jangan lewat situ, malah lewat situ. Tangkep dah jadinya lu. Apa sih? Ini si Anton ketangkep, minta tebusan 100.000. Terus gimana? Ini penjahatnya suruh ke tanah merah bawa duit 100.000 buat nebus si Anton. Disuruh seorang dong sono. Udah tuh tong dibantuin udah kayak gitu mah. Bak yang sengsara dia. Gak boleh gitu. Sesalah-salahnya dia tetap kita rangkul. Jangan dimusuhin. Dia mapanan dibilangin keselan dia. Oke. Nih gue mana ada 40.000 nih. Lu tambahin sini kurang 60. Hah, udah ada ceban. Lalu mana ada jeban. Satu men gocap ini atuh kurang gocap. Udah kasihin aja gocap, negosiasi. Yang boleh? Boleh, bro. Tidak dah. Gue berangkat dulu mau nebus si Anton. Lu diem-diem jangan ngikut. Ya. Mana ya? Oh, orang kali ya orang. Lu yang nangkap temen gua? Iya. Sekarang mana temen gua? Ada gua panen. Sekarang mana? Barang yang gua minta. Temen gua dulu mari. Barang lu lah. Baru temen lu yang bau. Oke nih. Oke nih. Ntar dulu, mau periksa dulu. Lah, cuman gocap, kan gue mintanya cepet. Lah, ada nyuman segitu. Ya udah bagian, lu tunggu sini. Ya. Buruan. Lu yang bebasin gua. Tai lu ah, orang kata gue jalan situ, kena kan gue jadi nebus lu. Hah? Hidup mana? Au, mati kali. Lah, lu sih yang gitu. Kata gua apa jangan lewat situ lu, Ton. Tangkep lu. Lu kalau liat nolongin jangan kayak gitu. Itu bagaimana? Nah, itu ngatain gua tai. Lu mah kalau dibilangin kesinggung, didiemin ngelunjak. Gua mau ngasih tau yang bener. Ton, tadinya si Kido udah gua suruh biar kagak nolongin lu. Tapi dia kata Kita harus nolongin, kita rangkul, jangan dimusuhin. Udah, maafin gue. Udah kagak ngapa-ngapa. Gue tahu karakter lu kayak gimana. Jadi sebagai teman kita harus merangkul apapun yang terjadi dengan kita.